Uh, Wah, anginnya luar biasa anginnya. Wah, luar biasa. Di sana udah hujan timur. Oke sahabat semuanya, seperti ini kondisinya cuaca di sore hari, angin kencang, dan kebetulan saya juga sedang beraktivitas di kebun bukit ya, sambil buang tuna, sambil mengambil buah yang matang-matang juga ya. Tapi ini kondisinya seperti ini sahabat, mengerikan. Di sini kalau udah ada angin datang sangat mengerikan. Buat sahabat-sahabat semuanya, bagaimanakah informasi cuaca tentang di perkebunan kopi ya di tempat kalian ya sahabat semuanya ya. Seperti inilah kondisinya. Lagi enak-enaknya kerja sahabat, tiba-tiba angin sangat kencang sekali, sehingga saya pun berhenti dulu. Lihat tuh guys, anginnya seperti angin apa ya, jadi hentakannya itu sekaligus datang itu. Ini juga datang. Sejuk sekali, tapi sejuk juga tapi sangat mengerikan sahabat. Nah seperti ini kondisinya sahabat. Ini belum ya, kemungkinan separuh lagi. Seharusnya ini walaupun tidak beres hari ini, saya ini paling sekitar sedikit lagi ya. Tapi ini berhubung cuacanya seperti ini, berhenti dulu, istirahat ya. Mengerikan. Dan ini udah dipetik ke sini, yang merah-merah kemarin udah dipetik, tapi masih juga ada ya. Karena saya ngambilnya yang merah yang tua aja. Sayang kalau kepetik yang muda-muda, sayang. Namanya buah selang juga ya. Oke sahabat semuanya, nah seperti inilah kondisinya. Kita bisa melakukan aktivitas lagi jika bunga ini sudah menghitam seperti ini sahabat. Nah dan bintik-bintiknya sudah seperti ini. Nah ini udah aman, udah tidak apalagi ya, sensitif lagi seperti bunga kopinya untuk kerontokan, karena dia sudah kencang, sudah aman ya. Dan ini juga banyak penyakit-penyakit yang hitam-hitam seperti ini. Tapi ini kemarin sudah disemprot ininya, begitu habis dipetik langsung disemprot. Ini udah mati semua ini. Nah banyak mengalami kegosongan dikarenakan ini penyakit ini sahabat. Sudah saya semprot kemarin, dan merusak ke bintik-bintik seperti ini calon buahnya. Kalau tidak disemprot baru bahaya ini, bisa-bisa gagal panen lagi nih. Bintik-bintiknya habis hitam semua, gosong ya. Buat sahabat semuanya ya, dimanapun kalian berada, mengerikan ini, mengerikan sekali nih. Ini akan turun deras sekali ini, sepertinya ini hujan. Gelap. Di sana seperti apa ya? Seperti puting beliung muter-muter di sana. Tornado kalau mungkin kayak di luar negeri itu tornado ya. Kalau di sini puting beliung, di Indonesia puting beliung. Banyak sekali kayu-kayu yang patah tumbang di tengah sana, tengah hutan. Sejuk tapi sangat mengerikan sekali sahabat. Lihat tuh goyang itu. Bagaimana cuaca di tempat kalian sahabat semuanya? Yuk silahkan berkomentar ya. Apa mungkin sama dengan di tempat saya ini?
Cuacanya udah berapa hari ini ya, orang dia hujan mendung. Tapi sepertinya mudah-mudahan jangan terlalu sering hujan juga ya, karena kalau diguyur hujan terus sepertinya bunga kopinya juga banyak yang rontok juga sahabat, kalau dihajar hujan terus ya. Tapi ya alhamdulillah sudah diberi hujan ya, karena yang ditunggu-tunggu itu hujan. Karena hujan itu adalah kehidupan untuk seluruh yang ada di muka bumi ini, khususnya untuk tanaman-tanaman juga ya. Kalau hujan kan dia segar kembali. Nah, seperti inilah kondisi-kondisinya. Tuh di sana itu udah turun hujan sahabat, di sana udah turun hujan. Sini masih anginnya aja yang masih kencang ini anginnya di sini. Dan saya juga sepertinya nunggu dulu lah. Kalaupun nanti ini mau hujan, biar turun hujan dulu, saya nunggu. Biar agak sore-sore aja hujannya, apa pulangnya. Wah. Namanya di bukit seperti ini, kalau udah datang angin, mengerikan. Oke sahabat semuanya ya, yang sudah bergabung, terima kasih. Yang sudah bantu subscribe juga ya, terima kasih buat sahabat semua. Salam sukses selalu untuk para petani dimanapun kalian berada. Selamat sore, selamat beristirahat tentunya buat sahabat-sahabat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.